Pinso atumsi poisa komai pulote apiso atum aphansi poisa chipiji, apiso atum aphan chopatin ponpe, nang poisa komai thedet bo pu pupe, apenan me apiso atum aphan. Sitame apiso atumsi poisa komai pulote apenan aphan pudet titi, chopatin det titi, nang poisa komai the apinso, cholok, dolok, meyang chot, pu pudet titi. Arloso atumsi poisa komai pulote apenan aphan chepudet titi. Anta arloso atum ke chepu ke, pinso pen arloso equal lo pu. Equal lo pulote chopatin ta nangnelo. Hello guys, it's me, BR, best of the Mesen Sanglangbo. Oh my God, your Karbi accent is very sexy. Biscuit. Biscuit. Powder. Pokoda. Yeah. Okay. Okay. Jangthu. Oh my God, your aplaso aplak kethe is very disgusting. And his aso ke-et jong is very, very disgusting. Latum ke Karbi accent a video nangkethanji aphan video ko banai kali. Latum ke aso aplak kethe pen halaso pinso abang aso et jong kechepaklang aphansi video ko banai chot. Anke bhai, jangthu pupo. So jangthu ke nang hedi, nang chuda chivit iri, choda cho iri, hala nang so longle hedi chihino, nang so et jong lok chetpo, kak chetpo, nang so jingthi ahut nang thudung chom tino, nang so lok ipo. Guys, dom ke laso arloso heyo. Yo, lam ningje pik bon lasi kangnek tang hut he rat lo, so plak phari phari theklong lap lo. Lam ningje o to meson to kangnek he. Anghut he pik. Phere ave neke. Neke chobohong lo pulote neke, ning solo pulote neke, mane ne hanson ulta sita neke, choi choi chephlok lang mane areng sita neke, ekdom chephlok lang patot roi neke. Ne lason amonit. Amat comment nangpidun jongsi, amethang atumsi jongsi, param buji do pulote ne nangpikam si SMS son nang phere ave neke. Guys atum lake kachebohong pherere to ho lake. Komatsi SMS kipipi mati, lale aning pathi hak ti he. Akong atum aning pathiji pute apar bipar aning pathijet ning ke. Bang nang methangsi chipudetlo mati. Neke kachebohong pherere thrak re. Neke ne choi ne peri cheplok lap neke rengse ta chebohong amdut hai pu. Areng angse ba chebohong damdut aning mati guys atum nangtum. La-ansi aning pathi ning mati. Message pi renti nokorli. Hai ni hai he ne. Aning kepathi bisi aning pathije nang address pacheplok, chap anang arengse pachebohong amdut na. Message pi renti no. Hey guys to. Karbi Anglong along kehai nai aning kesedeng nai asarpimar pada healthy. Lahenlo. Lahan ke netum non isi a-video lang hina. Lake aning thi thekpiklo ekta bak alam anta. Mo non ne lake bonai video ta lang theklonglok ta aning thi hak ta hai. Ana pathi na. मैं भी दूध पीता हुआ बच्चा नहीं हूँ। Right now I am 20 years. I am 20 years old man. Ma chipupe bo. Ne arloso le sitame ne hijra sitame ne bang atangka cho, bang atangka kachohang me chuche mati. Nephan son comment nangpidun chilo bo nangtang ringi. Karbi Anglong kedo-an avan la mek viki klo klo arloso atum he. Amek viki klo klo chiklo jon jon he. La kute Karbi Anglong along amek viki klo an kechodun abang lo nang mahang jota pen. Ne kaita sarpimar ade pu ne pu arti mati. Komat along pensi lahai akorjang atum sarpimar ade kacharli dundun ma pathe di. La along henlo, lake sarpimar sarpimar lo, sarpimar ade binong ke lahenlo. Ne lam ningje helo guys. Mo nephan ta lason ulta phulta video nangputa pret ajat lo mo ke. A-follower, a-viewer, a-video kelangdun, comment pidun atum aphanta lake yo. Chington phrui lake. Wow. Next level, next level video creator lo lake. Ne phoi ta, ne video kelangdun aphan ne kachipu pavelang kachington pavelang ta lake hai. Ulta phulta. Ne reply helo guys, tum hani reply helo, helo. Helo de. Sop ta chethan chethan oi, pajet thang oi. Karbi Anglong asarpimar kehai nai ke lahenlo, amen ta hadak dolo, akur ta hadak dolo. Jongsi nangtum tamar jung tung o, chebohong tung o, te lahan follow dam renti no. Angka jongsi bahan ke paplop, la ta funny way pen pulote, nephan nang follow renti no, jegas tu. Arta ke kom pen osomar chepadodun atum pu lason helo. Bang ho pu asopo abang ke anang chir-ong pon tela apai pupu kachekrom abang ke ho reels video pak si lapu bonai dun. Kemang ne do-an pupi alun ne chobonai lang ne. Oso chelang naji oso char bagi kali si ho reels video pak si bonai thu. La apo upu abang ta lo, apo chekrong krong abang ta lo. Kacharbak thekthe ongpo. Achu ten on ta lo ta, oh, chapri ateng lang, son nang apo kacheplang detlo ne. Lasi arta kekom pen che-enri chedori pulo pu henlo. Ma che-en achok, chedon achok. Osomar chebiri chelana thekthe pulote. Ma chebipo te lahai reels rals video chetene lamo. Long sar bimar bimo. Kali lo. Tek tek lo. Nang velas lo mati jongsi sar bimar le kekroi lo pulote nang kat mara phitpo. Sar bimar tu ma palam le. La video kebanai pinso abang ta aphu heno sibon. Alang theklong lor dangdet sarpimar kali, okorjang saidelang bang kethom ta pu chini lor dangdet ta, ladak lom sarpimar ave ma laho pu arjudam hailang. Aphu heno sibon. Mental hospital pathai dap nangpo laso pinso aphan jo. Dak adung rai do to ke tebok he Tezpur he. Ningke la bang kethom akorjang so ta lo. Bang apinso kipu dak lom, so dak lom, sarpimar do asonte katpon rapjuipo pu kachingnek dundun. Bang thom ta, penan ne do kangtung ong lo bon latum ta jo. Penan pado sarak si, osomar pacharbak lui kraingpo, latum bang thom aphan jo. Juidun jokplot mungkin nahok program ta, nahok festival ta. Lasonsi kachelonpo. Guys, tu. Pi apotsi non lom osomar osomar atum anta ejangpi lover pu hangjo jama pu langdet noi. Ejangpi atum si nangkacheplang si bisi bisi titi ke. Osomar mchok kali mo ke 80, 90 years asabora chulok lap aso yok lap sabora mata mo ke. Ejangpi lover pu hang hangjo jat hai lo. Ejangpi nangcheplang si jo, bisi bisi. Ake thiat dress nang-enjet nang-enjet lo, ake bisi bisi sexy chepaklang jet jet lo. Ke mo, osomar sabora atum lo mo ke, ho, jot mo mo ko pen ta, ejangpi lover pu hai ta lo. Apai apor lo pen ta. Yo guys, it's me BRB, pini jo lang lo. Langme ma langno ma comment lang thanoi. Salute.